Claro, déjamelo a mí. Lo repararé y quedará como nuevo. Genial, muchas gracias. No quería molestarte, me daba pena pedirte un favor. Que no te dé pena, porque somos amigos. Está anocheciendo. Ya es hora de volver. Oye, ¿podemos quedarnos un rato más? Así podríamos ver las estrellas. ¿Las estrellas? ¿Te gustan las estrellas? Sí. Contemplar lo vasto del cosmos suele relajarme. Lo hacía cuando era pequeño. No sé bien cómo explicarlo, pero pensar que en 14 años nada cambió allá arriba me pone feliz. Siento que puedo olvidarme de todo y dejar de preocuparme. Es un poco difícil de explicar. Te entendí perfectamente. Ante un mundo cambiante, prefieres mirar al abismo vacío y solitario. Es muy propio de ti. ¿Sabes? Me gusta mucho acompañarte. Nunca pensé que podía ser tan agradable. Gracias por invitarme. No es nada, Nagisa. Solo pensé que mirar las estrellas contigo podía ser algo divertido. ¿Ah? Y lo es. Me doy cuenta que nací para conocerte, Shinji.